Okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Amazon ကနေပြီးတော့ Acer Aspire ကိုကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီ unboxing လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် Now we are going to take the new laptop. We are going to take the new laptop. Yes, my we new are going to laptop. take new I'm so laptop. excited. I'm so happy. Yes. I'm so very happy. Thanks to this person that Okay, makes let's go. everything possible. I'm so happy. Yes ဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့သွားနေတာကတော့ဘယ်လဲဆိုရင် Amazon ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် laptop မှာတာပေါ့နော်ဆိုတော့ laptop မှာရတယ်ဆိုတော့တငယ်ချင်းတောက်တဲ့ပါကျွန်တော်တက်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့သွားယူကြမယ်ဆိုတော့Aspire 3ပေါ့နော်ဆိုတော့သွားယူမှာတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် online ကနေကျွန်တော်တို့ order တင်ထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အခုရောက်ပြီဆိုပြီးတော့မှအရှိရောက်ပြီဆိုပြီးတော့ဖုန်းလာခေါ်တော့ကျွန်တော်သွားမယ်နော်သွားယူကြမယ် This will be one of my birthday present. Birthday? My birthday is on 12th November, but Yes but this present is this laptop means so much to me. So Yeah. ဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့ laptop သွားယူရပါတော့delivery ထက်ကျွန်တော်တို့အရှိမှကြည့်ရအောင်လေ see and deliver, and I'm so happy. Okay thank you Okay thank you Good night Okay ကျွန်တော်တို့ package တော့ယူသွားပြီပေါ့နော် delivery ရပြီးတော့ပါပြီ Hello Okay unboxing လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့မိုက်ပါတယ် This is my birthday present. Actually, I don't usually celebrate my birthday, but this is my birthday present. And actually, it's a laptop. It's a laptop which I've purchased it for the first time in my life. I haven't purchased one laptop in my life, but this is the first time for me to purchase one laptop like this. And to myself, I'm so happy. Okay. Thanks to my brother Joseph for helping me achieve this one. So now let's check it out.